video chale song pen media court man chupa por thing benan lipat chorolo ala pini na tuhan pi posi chupa nang kok malam thegala poila no 14 ani kang sam 5:30 por ni tum car video chale song pen mangpu sukur sing hi phan inut mia nakating kheng pi pot ni tum ning duk chepa kang ma prangsi lasi lasonak thak kar beng long long itum council bonon mande higher authority tum bonon alang tum halason avar sai pi ke choklem to dam business hin bonon avar sai pi bonmo de itum kar bi tum lanso sip khojilang ke dam tang boka jalong tame itum taxation department marang sodam lo non he jong tame aprang ke dam tang songlong claim mang phu tame la so lang ong bojalong phu tang lo lasi ni tum ben kar bi lo chole song pen mangke si ning duk lo lasi ki wang jilang ani alang tum han action and e podel tum lanso se si kachi song bang tang rak ben kachi song bang patu pon thuji lalu ni te men kwat chunil pon kang tungge Jorolo prangsi piniladak media court itum piniladak difu asai difu kar bilo chale song sa hemlong apate bokpen so news coverage ang enapot prangsi ni tuhan jorolo prangsi pininitum kalinji kang tungo bang lalo nilitum kar bilo chale song difu regional committee no claim bang pu sukur sing hi aphan inut otlang no mate aphu kawe mate itum karbi anti karbi amonit ilitum akarbi mate itum korte aphan nang thu pilulut nang thu pisaksak abang kala prangsi ke ning duk chepaklang lo lasi nilitum karbi lo charli asong abang ke nilitum ke straight forward sidon lam neng jepo ilitum abatai karbi akhai ke phok itum chechak beronelo ako chechak chelo puji ako pinilitum munit tumke kopilo pita social media long si pine lapuson claim ji puche paklang la sinil tum thang committee munit si kisung ke follow pot nilitum ang deng pen sinilitum arloben tum chiwa chi sai pen si katuk we action na minitum claim pon bom dam pom ji hala song mong long ta me nituma demand ka che place along ta me nilitum memorandum alo ta me party dambi hala so memorandum ki pia lo long pen nilitum ki akemang nitum chunche det polotang te hala da kalong bang ke nilitum karbi lo chali asong pen ke kece song bang ke pangtang rakji pusi pula so kece pangtang rak ke nitum nane dhana to damji pala nitum neji dam delo don ke nilitum nane ekdom munihan thainam ta dedom group nitum nason claim kilo non ke nitum kopi si claim ji man nitum arlo pensi claim bt pensi claim ji akola so kece song ke nitum divisional committee phansi muni da phansi nitum ksa mane karbi phansi nitum la poson ke claim hai lo bade mon pi kapre ka banda hai popotsi nitum la so kece song bang ke nitum ke inton telo la si nitum demand bang ke lalo pinira so media long tame kadu kawe karbiang long arat doan tame mang panapar judulo nang napachini dulo nang trading license lalang ok abochar difue plan lo mangke trading license abangke la paro ka so phan ke difue plan jutu difu municipal la difu town committee la so board doan pen ward number 1 to ward number 14 la so doan abangke nitu mangke ki pu bangke ta ke trading license abangke mia phan ke lang okira bangke pilong le lo ago dani ki pi thek long lo putante nilitum jongjong karbilo chale asong ben sikache song dawe paklang ji la ben jongjong tami nitum kasai hem long mandet putame nitum ayat don ke ayat alam nitum media long taning jing tu telo nitum kesi hin ben nitum haso ke paklang doji la si nitum non kulo taxation department mana chuneng rilo pini karbiang long autonomous council man chuneng rilo with dues request itum karbiang long piece wanangji polotangte halaso piece long bangke nitum karbilo chale asong kisumana demand charter do haso demand charter teng bena pachu nonon aprangsi bangke lalo ilitum kengsang aso matela ilitum lalang oka bojara long bangke kaprek ilitum akhai pen kali la pen ilitum juntu tribal kali bang apan ke itum ke kapre ka phan ke itum ke trading license pilong lelo mati TTP tame temporary trading permit tame pilong lelo itum me thangam ni sidolong lap nang po la pen secondary bang ke lalo ladak divu long pang somchom atum imtang karbi hansi chiong itum karbi atum ilitum ilitum akhai phan nona sona pasung ke kopi por lo pang adim aklong ke chaka pot la so dim aklong ke chaka bang ke intonang po positili puing tung la si la so list ke do atoma phan tame itum prabjin be tame la to karbi atum mate itum akhai tum list itum cancel lap nang po la mom doan na pandame cancel lap nang po lapen la cancel si polutang te nilitum karbilo charli asong pen kachi song pangtang rak doji la si apora teng pen nilitum land and revenue secretary na paleji juntu la karbiatum juntu la methanga khai tum la kapre ka khai phan mate la mia khai phan list kipi hala pot kuri cancel lang po amenang cancel ta me land and revenue department pen cancel lang po la cancel si polutang te nilitum hin bename kachi song pen dame paklang pon bom po pusil tuhan lamthin nang thanun lo lapen ison
lapen e sondo tulang ilitum dak abatai lo kisung kepo abatai lo la sikatu ka ve karbi lo chali asong ahin bena chuneng rilo pini nilitum karbi lo chali asong puno katu ko itame karbi ang autonomous council panay bori dun bomlo la si alangli sukur singing hi aphan pustame ilitum katu ka ve karbi ara tame anamang no tame hir chume hang pilonang alang mesen pen alang okpran katu ko ve alangli prapchin pen alang recovery pen ilitum katu ka ve karbi ang long ko chiwan tu pen ilitum alangli pandame doan dame ke cerap ka cito dunci la pen akhir jume ki pidunci pansi katu ko be kar biang long rara pandame choneng ripon lo Ang nang lito mahin penap ke nona mat ke napang dak dela nona mat ke nilitom kali bozar impu petame penap nilitom kar bilo chale song di furichel ko bitiam ni sike polo pot nilituhin pename kapre ka song do tuilang tam nilitom nona pang dak delang mo por ateng lobdang ti chidi pon po tu ka ve mat ke litum bang khai puta me litum man kenon ke strategic la pla polisia teng besi litum man katu ke tame claim nang jia pot non pot kuri ke litum katu ka ve ben pang rong rapet pulutang de litum tai khai da me ke chan o kalilang pot litum daja kong pop teji la si litum step by step plan teng pon bom na tame non kar bitum da make prang lo because this is the era of entrepreneur la si katu ka ve tame tum kar bi lo chale song pen dang lo katu ka ve song tum tame la song sining hang lo je kar bi tum tame mat emithang khai di khilonjia tum tame adak business choklem lang po bipar choklem lang po itum kereng awar saya velo yada velo la silason pe situm angdeng pen litum klep pon bom dam pon bom nang litum media ko ting jirum ta katu we tum sipet sidolo pon ningi bithang lam ve non litum lang ok long lo lang ok non itum ni matha bang lang ok det kalo lang ok lo la pen broiler ta me pene okejor an okela di la haya ason ke litum non chingki po la pen chethan pon po sipulo la sila so memorandum mateng silitum ta claim nam po la so memorandum ma charter teng si chunang po siben ang thanun el already la so memorandum mateng a charter pen chunchi pro tang hala bang e ka chi song bang ke paprek pon bom po sinilitum bang ke nang li to hanang angno na chethan nun no sukursing hindi non kisu ko so da condition ko a condition bang ke la pulo ame ke paramre lang athem non het lang apot sitame ete ni alam ke lang li ningji onlo ning charong lo an katu ko be karbiang long rat sa hirjome ki pilo pot alang li tame pejo pen recovery pon bom la pen open isi ni fake news ki paklang do alang li chewo et lo tang ho la sona video lo tang ho pola ke totally chobayalam alang li ta non anta difu Guwahati medical college long sido alang li alang okpran dam alang che require pon bom lo posinang li to han tame media thino tame lam theinang thanun tulo ini nang ito district administration man kasi wai do dalam sudah kali la so putha ka bang ke nilitum di regional committee jongjung bang ke pinilitum da kisuman kaching wai do ko PC ke claim poning ba ko son ponjima la pen central executive committee tom si pining la dak a meeting long bang chitong nun long lo la pen nilitum mang la dak nilitum ta ka to ko be head branch do an la pen branch do an la pen itum la di regional claim bang pu do an sinitum pining la dak sai hemo itum da meeting do lo meeting do pen itma koson si itum step deng ponjima la pen la so ka chisong ma koson si itum plut de jima aba taiwan ka chisong ta me ilitum plut do son si teklong lo chisong na ka son si teklong lo ta me non of du ke chisong bang e plut de dang pu bang sinitum pui la sika du ka ve ta me media ko ting ji kono kar beng long arat ta me non of bang itum mai su khak men le ka chisong ni ta ki chuni ta kali la si itum koson system men si itum chisong ni ma koson si pachun ji ma hala so ang deng hoi lang kon pa meka pen silitum chisong por apelo nang pasinili mira thino ta me chothan apen choni ridun lo